Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Jasa sal sikang lai thangjago Ajit Devroma mungoi bono hor kuthuk jorabo boni nogo thangai je rodok bai tawui chakai chukui khaibai buthar paimani yagulo belaino wana ma sungsake buthar jagmono no tini Ajit Devroma buthar jagmono teibai jiraniya thanabo amsaini lukurok tei nukhungni borok rok belaino tungphla laijak koboi tamo cherei nainani bagai OPS or thangai nukhungni borok tei amsini lukurok cherei nainani bagai koboi tamo abono cher nainani bangoi belaino tungphla laijak tini jiraniya ni PS ni mangti phaibi sok phaijak oroni lukuni amsai roktamo kok saka tini ni o cherei nainani thanibo khnai naigadi chini mangtibo Abo kaya gotna ka haise chini kaka chini parani ani nok ni kaka boro ko buri be sala bini mamla tongmani sala bono hora phai chini kaka thui tongmani kaka no bui buthar phagya rod bai Ajit Devroma tabung nok tam nai sung tabung jastik nayo bono buthanan bagai phasi nayo sabo buthar saja manka bihik bini bihik bai juk khaye hamjang masala bono buthar buron na hamjang masala chompuni agi ragono rok saja man bora go bahake ko bolla ja kuna agi ngari rok to nugo sung haipana saimia bini dara sung so phayo hone sung ngari nong maro no sung hai sande khaya ta ngai tabu khongai abu thaman bisingte hanga boi banu ba kya dana gini bororo ngari banyap khai adi Pernah nyawa gari o jaga payu. Aku namang batak payu. Kesengke wan suka bini dar naruh sepanya aja. Kau gari orang man sebatak payu. Kau cerai comting nak kau ja. Boto do tong buya. Cini ka khai bilet borok kaham boke wala mak kerui sulai mak kerui aba haita Boro tahu karninga semua hasil senayu. Salam lo baru nyoba. bo busakai ang bini ma hamda ke jang pasi na yun sung pasi na yun Ora ani sekolah je cost kai uphaka bono phasi donan torkar bo bihi kungto tui bahake busanya buthari mangkha busarong ni जीवन bo bisam bahe kisam khairo ge aso busa o papa hanai angko kabu jangmani bumangai bo bahe bakhayo gya aso busa bo ba 10-15 বছর সংসার থাকা bo bahake buthana musong abam bagai